Ekemanyererio. Tena, tena tano. Aya, Mowego oye! Mowego oye! Bono mokong'anchera inche ngweta naende ndore project eye. Bono nagokire kera etwaru Muremani Ah, epara twaekorora ororo twachire twarorire bono nyagetari narorire egasi egenderete iga nengiya ere. Egasi eye nengiya sana. Chairman, congratulations. Mheshimiwa Matara, this is very good. Aiga ebuilding eye agatetwe na omweshimiwa Professor. Egatiga ruga agwo onde tanya konyekuna. Lakini bono chibesa chiabekirwe iga iga nkorosibwe ere Emechando yabe namariogo, lakini nkomekinde sure amariogo atoke nabakori egasi. Nabo nenyomba yomonto omonyagitari nkorosigwa ere. Igo ngaki teiyo omonyagitari agocha kobora iga. Tari bo? Abanto barwarigwe lakini tosabe abanto mbarwara moragere buya. Amarwaire akere. Mwanche boigo? Igo mokong'anchera ng'a enkominyoka chibori chinyinge. Abanto bakeigo bakwane, babakwanie etageka eyemo omwemisi oino, lakini ndagete kobatebia chiproject chigenderete ase eward yaino iga iga ya Kiamokama. Ritang'ani ase chipara Mwembe Murimani Ibacho Road negenderete tobegete chimilioni inye ororo. Nyamagesa Polytechnic Kenyerere Giasombo Isombo epara eyio negenderete etobegete chimilioni isato ororo. Ria kiago, ria kiago, Nyankononi road teransa lakini etobegete chimilioni isato tokegwansa ngokorekana ere. Ria getanda rinyango ria nyonge ria yonge Egesero. Negenderete korosigwa. Ee bono. Monyemanyete? Ee, chimilioni isato. Ere goeta para bono. Ere goeta bo? Ee, omogambi gaki. Mbuya. Egesero gambi buya. Mbuya mono. That's very good. Mbuya ekero nko confirm. Epara naende tokorosia ekero etaransa korosigwa ebillboard ekorosigwa yabekwa ororo yaorokia ning'o okorosia. Nabo oranyore omojumbe okorosia, nabo oranyore national government, onyore ne county. Iye tokobeka twaorokie ning'o okorosia epaara eyio. Epaara ekorimwa, ebekwe amaaramu, etachwe, ebe boronge, eiteke. Nainwe mobasa gwancha monto onde bwensi arosie amakongiro omogondo gose emesigo abeke ase amache agoeta. Ekiagera chipaara echi nigo mogoeta ororo, lasima monyerende. Aya, eyio ya Matara na Simba. Epare. Matara igoro. Eye epare yetonyebekerete chimilioni isato. Isato. Nyamagesa, Nyambugo Road. Nyambugo. Epare eye egwente korosigwa teransa. Eyio ne chimilioni isato. Irungu Muremani Ikarango nero negwenerete korosigwa etonyebekerete chimilioni isato. Abwo nese chipara. Toche ase amache egoyenwa Mobamba Secondary borehole nekorire lakini bono ne esolar tokobeka ororo egento tokoroka solarization chimilioni isato. Mogweku dispensary borehole Eboe riga ye. Noere mata. Etubegete 3.6 million. Amache nasogete. Mheshimiwa ntagete to make sure amache aya gasokire orosie committee iga iga amache atumeke iga iga naende agende emechie y'abanto. Nainwe mwancherane ninwe mweka mokorosia ekamiti. Mwabamura batano gose ikomi egasi yokorema emetaro na kobeka chipipe. Babeke chimiita. Egasi y'amache aya erike abamura baino b'ekenyoro igaa. Tindi gochia koreta abanto korwa isiko. Yaani amache akanerwa nesanke nario otanyore omonto odecided koyonda amache akobekera chinsia. Omanyete abanto mbabe amaiso. Igo amache ase engencho nobogima totagete atumeke buya. Lakini ase nyagetari bono yatwarire igo omweshimiwa ogoisaransa nse abanto baiga barosie ekamiti batenenere amache abekwe chieme chiemenge.